Buen. Yao. Samþykkt. El Buen Orjónsveit. Hver það? Satt. Já. Skipan. Tilbúin, ég vil. Skipan, tilbúin. Hver það? Hver það? Já. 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 Skip tilbúin. Já. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já. Tilbúin, hver þar? Tilbúin, hver þar? Yes. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Já. Hver þar? Hver þar? Já, já, satt. Skipan. Tilbúin? Skipan? Já. Já. Samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Hver það? Skipan. Veiðimaður. Já, Orjónsveit. Tilbúin, samþykkt. Ég vil. Tilbúin, veiðimaður. Tilbúin. Ég vil. Já, já. Samþykkt.
Samþykkt. Tilbúin. Já. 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 Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Hver Skipan? Er þar? Skipan. Skipan samþykkt. Hver er þar? Já, samþykkt. Já, já. Atrás. Til samþykkt. Já. Skipan samþykkt. Já. Tilbúin. Timbursveit. Tilbúin. Hver er það þykkt? Skipan. Ég vil. Já. Hver er það? Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Hver er þar? Fjósamaður. Já, já. Já. Hver er þar? Skipan. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin, já, samþykkt, samþykkt, já. Tilbúin. Timbursveit. Skipan. Já, timbursveit. Skipan. Hver er þar? Já. Skipan. Veiðimaður. Tilbúin. Skipan. Hver er það? Ég samþykkt. Skipan. Skipan. Samþykkt.
Já. Skipan. Já. Timbursveit. Hver er það? Timbursveit. Já. Hver er þar? Hver er þar? Tilbú. Hver er það? Hver er það? Skipan. Timbursveit. Timbursveit. Hver er það? Hver er þar? Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já, timbursveit. Já. Tilbúin, samþykkt. Ég vil, Já, samþykkt. Ég vil, já, samþykkt. Ég vil, já, samþykkt. Já, samþykkt. Samþykkt. Thank you.
Skipa. Skipa. Skipan. Já, samþykkt. Já, skipan. Já, samþykkt. Tilbúin. Skipan. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Satt. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Hver það? Já. Satt. Já. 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 Skip. Samþykkt. Ég vil. Tilbú. Satt. Já. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Ég samþykkt. Samþykkt. Já. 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 Samþykkt. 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 Já. Já. Orustuslag. Já. Sækið fram. Skipan. Orustuslag. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Sækið fram. Sækið fram. Já. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. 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 Skipan. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Svo samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Atrás. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Satt. Já. Já. Skipan. Hver þar? Hver þar? Satt. Satt. Timbursveinn. Tilbúin. Grjótsveinn. Ég vil. Hver þar? Já. Skipan. Tilbúin.
skipan. Já. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Hver er það? Tilbúin. Hver er það? Já. Já. Skipan. Hver er það? Skipan. Já. Til orustu slag. Tilbúin. Sækir fram. Til orustu slag. Sækir fram. Skipan. Hver er það? Skipan. Sveip. Hver er það? Tilbúin. Hver er það? Skipan. Timbursveip. Tilbúin. Sækir fram. Skipan. Rás. Já. Rás. Já. Sækir fram. Já. Samþykkt. Já, til orustu slag. Já. Skipan. Já, já. Til orustu slag. Já, já. Til orustu slag. Skipan. Já, til orustu slag. Skipan. Atrás. Já. Hver er það? Tilbúin. Tilbúin. Orustuslag. Skipan. Rás. Hver er það? Skipan. Tilbúin. Atrás. Skipan. Til orustu slag. Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Til orustu slag. Já. Ég samt. Tilbúin. Já. Til orustu slag. Já. Já. Til orustu slag. Hvað það? Já. Tilbúin. Já. Já. Til orustu slag. Skipan. Já. Já. Hver er til orustu slag? Tilbúin. Tilbúin. Já. Já. Hver er þar? Tilbú. Til orustu slag. Já. Samt. Já. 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 Rás. Skipan. Já. Já.
Tilbúin. Já, tilbúin. Já, orustuslag. Hver er það? Til. Já, orustuslag. Hver er ég við? Samt til orustuslag. Tilbúin. Mækið fram. Tilbúin. Já, já. Tilbúin. Til orustuslag. Tilbúin. Hver er það? Til orustuslag. Skipa. Til orustuslag. Hver er það? Sat til orustuslag. Tilbúin. Já. Til orustuslag. Skipan. Skipan. Tilbúin. Já. Skipan. Til orustuslag. Hver er það? Til orustuslag. Hver er það? Tilbúin. Atrás. Hver er það? Til orustuslag. Skip. Til orustuslag. Já. Atrás. Skip. Til orustuslag. Já. Til orustuslag. Já, já, til orustuslag. Já, til orustuslag. Sætið fram. Tilbúin. Til orustuslag. Skipan. Til orustuslag. Já, til orustuslag. Skipan. Skipan. Já, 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 til orustuslag. Hver er það? Til orustuslag. Tilbúin, sækið fram. Tilbúin. Já, já. Atrás. Já, já, já. Skip. Tilbúin. Já, já. Já, já. Tilbúin. Skipan. Já, já. Skipan. Tilbúin. Skipan. Ég við aðra. Já. Skipan. Já. Skipan. Hver er það? Skipan. Grjótsveinn. Skipan. Já, atrás. Til atrás. Já.
Tilbúin? Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Skipan. Já, já. Skipan. Já, samþykkt. Skipan. Hver þar? Tilbúin?